Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel. E dabor, mon demann ou en leskiz pour sa pti retar, zisteman akoz nou ti pe met ansanm sa bilten. Parey labitid, nou vwar bann pwen prensipal sa bilten. In konfirmen ki de ser in perdi zot lavi dan sa aksidan ki ti arive Roche Caiman dan lannwit Sanmdi. Konsernan sa lensidan Roche Sodier, Takamaka, lapolis in konfirmen ki ti en bato prive ki ti anmas sa de zenn onm ki ti an detres e ki enn ladan in mor. In annan vol dan plizyer magazen dan batiman Unity House anvil. Progranm breakfast kot bann lekol Leta in konmanse ozordi, larantre trwazyenm trimes. Mizazour nouvo analiz gender gap e gender profile pei in ganny prezante avek plizyer minister. Minister Lasante i organiz en latelye 3 zour pour diskit lo prosedir ki annan an plas pour zer lenfeksyon viris COVID-19 dan pei. Nou vwar bann detay sa bilten aprezan. In konfirmen ki de ser in perdi lavi swivan aksidan ki ti arive Sanmdi dan distrik Roche Caiman. Portparol lapolis, Asistan Sirentandan Jean Toussaint, i dir ki sa ser 37 an, Giovanette Victor, ti ganny sertifye mor lopital Sesel Sanmdi swar menm, e sa lot, 43 an, Charlotte Mohamed Ali, ki ti'n admit dan unit swen entansif, in mor yer swar lopital Sesel. Sa de lezot pasaze dan sa transpor in admit lopital Sesel e zot kondisyon i stab. Lapolis i dir ki zot ti ganny alerte ver minwi mwen 10 Sanmdi swar ki ti annan sa aksidan Roche Caiman. Sa ki'n kapab ganny etabli atraver serten lenformasyon ranmase, i paret ti annan en pe speed dan sa lensidan. Me toudmenm, i annan en lanket ki pe kontinyen pour kapab determinen ouswa etabli egzakteman kwa ki'n al mal an relasyon avek sa. I bann sitiasyon ki vreman fer lapenn, i malere ki in arive kot nou trouv de ser in perdi zot lavi trazikman. E sa ki enteresan, ki mon krwar i enportan fer resorti, se zisteman sa konsern e korperasyon ki'n ganny anmennen, lasistans par manm piblik. Right? I annan ki'n premye par vin osi, in konmans asiste, e apre bann lezot, nou avek bann lezot dimoun in groupe. In etabli ki wi, zot dan zot sentir sekirite, e se zisteman sa ki'n ariv premye lo senn, serten sivilyen ki'n ariv premye, ki'n ede pour kapab koup sentir sekirite pour kapab retir zot. E en pe lotar apremidi, manman son de zanfan ki de ser ki'n mor dan sa aksidan Roche Caiman ti koz avek nou zournalis Julio Moustache. Nou pou annan sa interview en pe pli tar dan bilten. Touzour sa wikenn ki'n fek pase, portparol lapolis Jean Toussaint i konfirmen ki se en bato prive ki ti ranmas sa de zenn garson, de frer, ki ti dan lanmer Roche Sodier, Takamaka, sa ti yer apremidi. Asistan Sirentandan Toussaint i dir ki sa garson 20 an ki'n prezimen noye ti ganny sertifye mor lo lans Anse Golette e lot 17 an ti ganny transporte lopital pour swen medikal. Lapolis i dir ki zot ti ganny rapor lo sa lensidan en pti pe avan 6 er yer swar. Anfet, i annan en garson ki li abitye lo li menm, se debrouye pour li akonpanny serten viziter ki al dan sa rezyon. E ler in tourn avek en group, i annan serten lenformasyon ki'n pase pour dir i annan en dimoun ki an detres, ki'n tonbe anba. E la li sa garson li, in bouze, in tournen li pour li al asiste. E malere, domaz ki ler i arive, son frer ki la anba. Anfet, sa garson ki'n mor, i zenn frer sa garson ki'n atenn pour sov li. E en ta kouraz, erezman, li, avek, i annan son life ring, in anvoye. E loperasyon 1 erdtan, 1 erdtan, e erezman, nou annan bann zofisye ki ase ekipe parfwa. I vre pa dan tou lenstans, me selman souvandfwa nou bann zofisye i ase ekipe pour kad sitiasyon. Nou annan nou drone pilot, Serzan Norris, ki in ariv lo scene avek son drone, fernwar pe fer, lanmer i pa bon ditou. Sa garson in kapab secure son frer lo sa life ring, e li in sey son mye pour li kapab reste afloat. E erezman, nou drone pilot in kapab dekouver en bato ki pa lwen dan zanmirant, zistans selman, pa tro lwen, e in mannev, anmenn son drone deor, sey sinyal li, endik li pour dir i annan serten sitiasyon, bezwen lasistans, e pa'n pran tro bokou letan pour li kapab idantifye pour dir i annan something wrong la. E nou drone in kapab diriz li kot sa de dimoun ti dan lanmer ti ete. E la sa de garson, de frer, in ganny ranmase, enn ti motionless. Ver 7 er, in ganny lasistans medikal lo Lans Anse Goulette kot in ganny anmennen. E apre, pli tar, ganny sertifye mor e son frer, li ti ganny transporte lopital pour lezot serten lasistans. Akoz i ti pe konn douler, menm konmans ganny lakranp, mon konpran, a serten pwen. Se Dave Magnan, en peser Anse Goulette, Baie Lazare, ki ti servi son bato pour al anmas sa de dimoun Roche Sodière yer. Dave i dir ki ti pe pas en pti pe letan avek son bann zanmi obor lanmer Anse Goulette, ler son pti ser ti call li pour fer li konnen ki lapolis pe rod son lasistans pour en lensidan Roche Sodière kot de dimoun i an detres. I dir ki ti deswit pran son bato pour al ede. Zour mon ariv laba deryer, fernwar, mon pe dir ou, lanmer pourtan ti move. Zour mon ariv laba deryer, mon war en bwe pe flote, mon al, mon mars sa bwe, mon dir, "Fay dimoun i avek, ale napa nanryen." Zour mon gete dan fernwar menm, mon war dimoun pe sey naze dan pti labrin. Bann pe sey kriye lo ros, sa mon pa konnen lekel mwan. Prezan mon sey al kot sa dimoun, mon sey dir li naze vini, mon pa kapab koste bor ros. Sa mon osi mon pou koule vreman. I sey naze en pti git, mon pa kapab vini, mon bezwen sey koste menm kanmenm. Mon koste, nou tyonbo, mon fer mon dalon tyonbo li, nou tyonbo sa enn premye ki ankor vivan, met anndan, nou tyonbo sa lot, nou rezi, nou met anndan, nou bout sorti, nou kapab retourn ater la, nou vini deswit, nou vin ater la. Bann gard pe defann nou, pe dir nou, kot nou pe ale, nou dir, bezwen antre Anse Goulette, akoz mon pa antre laba deryer, mon pe tann vreman. Takamaka, nou bezwen vin antre la isi, Baie Lazare, Anse Goulette, lo lans. En pti moman, konman nou ariv ater, bann lanbilans, se pa isi laba, in arive, gard, sa la i mele. Bann in pran sa dimoun, zot in fer sa ki zot fer avek. Mon pa'n mel dan zot zafer, mwan, vreman. I pa fer premye fwa ki arive ki lapolis i rod ou lasistans pour ed bann dimoun, sirtou ki dan detres. Tanzantan, konman en pti lensidan i arive, sel dimoun ki dan pli pre la, mwan menm. Aprezan tou solder landrwa danzere, tou lazournen. Mon krwar konman i annan en pti lensidan, nou laba deryer, zot war mwan menm pour telefonnen. Mon ale, mon al sove, mon dir, vreman. Kan mon pa ganny rekonnet, ki mon kapab fer? Lapolis in osi konfirmen ki dimoun in antre ilegalman dan en dizenn laboutik dan batiman Unity House ki trouve Lari des Palms anvil. Portparol lapolis, Asistan Sirentandan Jean Toussaint, i dir ki zot ti ganny alerte ver 7h10 bomaten lo sa lensidan. Parmi bann laboutik ki dimoun in antre ladan, i laboutik lenz, souvenir, elektronik, laboutik ki vann manze e en klinik lizye, sa i Vision Care, ki osi trouve dan sa batiman. Parmi tou lezot laboutik, Le Monde des Enfants osi, voler in antre e vole. Jovinel Abel i travay dan sa laboutik. I dir ki sa ki'n antre in vol tou larzan sanze ouswa dir float. Ler mon vini, mon zis bouz lakle lo lok laport, mon war laport ouver. Ki mon tir mon likou anndan, mon war tirwar larzan ouver, ki mon retournen, mon per. Mon retournen, ti annan en garson ki koup seve asize la, mon dir li si i kapab vin ek mwan anndan, akoz mon war vol in pase, i dir mwan espere. Apre ti annan sa lot msye ki abitye, i travay ek Pension Fund, i pase, mon dir li antre ek mwan anndan, akoz mon krwar i annan vol. Apre i ale, i dir mwan wi, pa bezwen antre anndan. Ler mwan, i dir, i retournen, i dir mwan antye, depi kot kannou ziska dan bout in ganny kase. Bann la in kase. Prezan mon alert, mon call nimero telefonn sa lot madanm, mon dir mon vwazen laboutik, ek mon call lot, mon dir zot vini, zot laboutik in kase, akoz mon war zot la, en lot laport laba, kot unit collection ti demi ouver li. Mon war sa, i sad ki ler nou koz ek sa sekirite, i dir koumsa pour dir sa lot madanm ki ti la aswar, in dir li pour dir tou keksoz i oke. Mon pa krwar dimoun i travay koumsa, mon krwar ou merit vin gete si vre tou keksoz i oke, akoz ou pa kapab pran parol dimoun pour dir i oke. Mon krwar bann sekirite in mal travay. Serten laboutik dan sa batiman blok A e B ti'n fermen, me ti annan boutikye ki pa'n oule koz devan kamera, ki dir ki zot osi zot in perdi larzan sanze e serten marsandiz. Unique Collection, ki li son propriyeter, i dir ki menm si i pa vwar vreman kwa ki manke, i pa satisfe avek nivo sekirite dan sa batiman. Regarding the security system in this premises is not strong enough. Actually, last week, we had a meeting with pension fund. I already complained about this security and the door locks are not strong enough, and a few more things I mentioned. So they took notes about that, but just after a few days, it happened actually. Actually, they tried to open our cash box, but they couldn't. When I checked my camera, I saw 2:53 in the morning, they came into the shop. Lapolis i dir ki dimoun in antre ilegalman dan 10 laboutik e vole, e laportparol lapolis Jean Toussaint i dir ki zot pa ankor vreman kapab etabli kwa ki'n ganny vole. Actually, pa en louvraz tre fasil akoz sak propriyeter prezan i bezwen revizit son landrwa e vwar kwa ki manke, kwa ki pa la. Sa lensidan, sa ki'n ganny etabli, in ariv lo granmaten ozordi Lendi. Savedir apre minwi yer. E kot sa batiman li menm li, eski i annan sekirite, zot in etabli kantite sekirite ki vey sa landrwa? Lapolis i konsyan pour dir i annan bokou building dan lavil, ki swa an deor lavil osi. Sirtou bann landrwa biznes ki annan zot bann sekirite personnel, ouswa zot kontra avek serten lakonpannyen pour fer sa servis. E nou, nou bann zofisye in pas dan landrwa, fer check dan bann minwi en kar. E sa bann lensidan in ariv apre sa letan. E lanket ki pe anmennen pour etabli egzakteman lekel ki responsab e anmenn zot devan lazistis. Lapolis i kapab dir ki pour le moman, i annan serten lendis, serten lapis ouswa lead ki nou pe swiv an relasyon avek sa lensidan. Lapolis in fer resorti ki zot pou servi tou bann zimaz ki zot gannyen pour zot kapab fer en lanket ki kredib. E lapolis i swete ki nou kapab ganny korperasyon tou dimoun ki kapab ed nou avek sa lanket. A sa staz, mon ti a kontan fer resorti ki lapolis i resevwar pa mal korperasyon e lasistans vizavi lanket ki i fer dan preski tou ka. E la, lapel se, zisteman, i pa zoli pour ou leve bomaten, tande ou biznes in ganny kase, sirtou par seri. Nenport ki endividi ki kapab asiste lapolis avek lenformasyon kredib, byensir, ki kapab fer nou akseler nou lanket e ganny rezilta pozitif pli vit posib, welcome. Mon krwar i enportan fer resorti ki tou resaman la, dan sa case ki ti arive Ile du Port, kote laboutik ti ganny kase, i annan kat dimoun, OK, in ganny sarze konman reseler. Savedir, lapolis i pe anvoy serten mesaz deor, right? E nou, nou ti a kontan ki nou bann dimoun i tann bann mesaz, akoz i serye. Parmi bann diferan magazen, i annan laboutik ki vann prodwi draze ki pa'n ganny afekte. E zot ti'n pran serten mezir sekirite an plis apre dernyen lensidan ki zot laboutik ti ganny kase. Progranm Breakfast pour Lekol Leta in konmanse ozordi, larantre trwazyenm trimes. Sa i en linisyativ gouvernman pour donn tou zanfan breakfast gratwit toulezour. E Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, e son lekip in pas dan diferan lekol bomaten pour donn son sipor sa progranm. Byen bomaten kot lekol primer Glacis, bann travayer ek ansenyan ti'n preski fini prepar sa bon breakfast pour bann zanfan. Ti annan en varyete pour zanfan swazir, parey cornflakes, sandwich, bannann ek zoranz, e pour bwar, zanfan in ganny juice e dile sokola. E apre 10 minit, bann zanfan in antre dan lasal a manze pour konmans pran zot breakfast. Sa ki'n anrezistre so far, nou annan 110 marmay. Me selman nou annan ankor paran ki pe telefonnen pour vin anrezistre. E nou, nou lorganizasyon ki nou'n fer, nou'n zwenn nou bann dimoun, tou nou staff, nou'n sansibiliz zot lo sa aktivite. E pour konmanse la, in en pti pe hectic pour nou, vreman. Me mon trouv i deroul byen e fot espere ki i a kontinyen koumsa. Pour akonpanny zot, Minis Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, in vin donn son sipor pour sa bann zanfan e pour vwar ki mannyer sa progranm pe marse. Mon war mobilizasyon bann staff, mobilizasyon tuck shop, e mon krwar sa lapel dan sa lekol in byen pase, e mon war tou bann dimoun pe travay ansanm pour fer ki sa servis donn breakfast bann zanfan pe mars byen, pe deroul byen. Sa progranm pa ti pou posib san bann sponsors. Enn bann sponsors i STC, ki'n kontribye pour donn bann manze e lezot prodwi. E osi Caritas, en lorganizasyon asosye avek Legliz Katolik, ki'n abitye partisip avek lekol pour bann aktivite parey. Pour mwan, mon war sa en lasosyasyon, en lasosyasyon ki'n ganny formen pour fer sir ki sa proze i marse, i mars tre byen. Apre sa, Minis Valentin in osi vizit lekol Pointe Larue. Premyerman lekol primer, e laba osi tou keksoz in deroul byen. Bann travayer ek ansenyan in osi prepar en progranm pour lasemenn. Ozordi in annan dile sokola, yogurt, fri e lezot ankor. E parey kot lekol Glacis, breakfast in prepare avek led travayer tuck shop kot sa lekol. Bann paran parey Bernard Denis in osi vin kontribye en pti pe pour sa progranm e donn son sipor pour son zanfan e osi sa aktivite. Mon war ki minister in fer keksoz byen normal, konmsi kapab ed paran ki napa, ki mwen fortine kapab, pour paran vin manz lekol la, breakfast, keksoz ki byen. Mon war zanfan pe byen breakfast normal. Direktris lekol primer Pointe Larue in dir lobzektif prensipal sa progranm se pour tir presyon lo paran ki pa kapab prepar breakfast pour zot zanfan dan granmaten. Avek sa servis, zot ava asire ki zot zanfan i ganny en breakfast gratwit ki an bonn sante. Pe ankouraz tou paran anrol lo sa servis. Akoz? Akoz dan lepase, manze pa ti peye. Ti free. Nou pe tourn back ankor e osi nou pe promot sa healthy eating. OK? Pa toultan ki zanfan i bezwen manz keksoz gra, sosis, bacon, whatever. Nou bezwen fer paran konpran pour dir nou bezwen dekouraz nou zanfan bann zafer donn larzan toulezour. I annan paran ki kapab donnen, me i annan paran ki pa kapab donnen. Prezan ler bann ki pa kapab gannyen, war bann ki gannyen. Konpran? Nou pe kas en pti pe sa baryer, sa routin pour nou ankouraz zanfan pour profit de sa servis. Minis Valentin dir pour le moman zot pa konn egzakteman konbyen zanfan pe benefisye avek sa progranm, akoz i enn ki nouvo. Me Vandredi, zot pou dan en pli bon pozisyon pour konnen apepre konbyen i annan, e avek sa zot ava kapab bouz devan. Nou kontinyen nou bilten aprezan. Plis lakour ki ganny dirize par bann madanm i pli pov ki bann ki ganny dirize par zonm. Bann zonm i bann travayer ki ganny pli byen peye ki bann madanm. Sa i bann lenformasyon ki enkli dan update, swa mizazour, Gender Gap Analysis and Gender Country Profile 2021 a 2025. Sa prezantasyon ti osi ti fer dan prezans diferan reprezantan minister kle dan pei e osi anbasader Linyon Eropeen. Sete Divizyon Resers e Planifikasyon Polisi ki'n organiz sa aktivite. Apepre 60 poursan bann fiy aze 15 a 19 an dan Sesel i ganny baba, konpare avek 42.5 poursan par mwayenn dan lemonn antye. She can come back to school after having had a child. Sa i dapre rapor ki Madanm Janik Brew in prezante apremidi dan mizazour lo analiz Gender Gap and Gender Country Profile. Plizyer lenformasyon koumsa ti ganny diskite ant bann minister kle dan Sesel, osi ki anbasader Linyon Eropeen pour Sesel e Moris, Vincent Deger. The European Union has commissioned the new Action Plan on Gender Equality and Women Empowerment for External Affairs and External Action for the period 2021-2025. The updated gap analysis and gender profile are new requirements as per the aforesaid EU Action Plan. From what I know and from what I read in the expert analysis, Seychelles is already very committed to the gender issue. The fact that your country has signed, ratified and domesticated most of the international conventions and treaties related to gender equality and equity sends a strong message on this firm commitment. We are also pleased to note the adoption of the Domestic Violence Act in 2020. Sekreter Prensipal pour Departman Lafanmir, Clive Roucou, pa'n kapab reste pour donn en interview, me in dir enn de pwen dan son speech. In the light, gender equality should not be seen as a battle between both sexes. On the contrary, it is the issue of justice, respect, and fairness, and most important, a human rights concern, whereby both sexes have equal opportunity in life. Let me reassure Mr. Ambassador that the halfway home is coming very soon. Sa rankont in kontinyen apremidi avek en deba ki'n kestyonn bann pwen ki'n fer resorti dan sa rapor. Bann travayer lasante pe diskit e analiz sistenm ki Minister Lasante i annan an plas pour zer lenfeksyon viris COVID-19 dan pei. Sa atraver en latelye 3 zour ki sa minister ansanm avek Lorganizasyon Mondyal Lasante in organize. Sete an Mars 2020 ki Sesel ti rikord son premye ka pozitif pour viris COVID-19. E depi sa, malgre zefor Minister Lasante, plizyer dimoun in ganny enfekte. 2 an pli tar, menm si sitiasyon in amelyore, kot Minister Lasante pe rikord mwens lenfeksyon, sa minister i ankor pe ranforsi son bann fason fer pour fer sir ki sitiasyon COVID-19 pa agrave. Sa i rezon akoz ki sa minister in deside organiz en latelye 3 zour pour diskit lo bann defi e pwen for sa minister kot i konsern zesyon pandemi COVID-19 dan pei. Sete all about setting up, pei ti fermen, apre nou'n reouver, ki mannyer nou reouver avek COVID. 2021, e kot nou'n vreman ganny ka dan kominote partou, kot dimoun in konmans mor, so nou'n bezwen sanz nou lapros. An menm tan, avek nouvo devlopman, nou'n ganny vaksen. 2022, in plito avek popilasyon lamazorite in fini ganny vaksinen, i annan serten immunity dan kominote. An plis ki sa, i annan diferan varyan, varyan i azir diferaman. So la, avek 2022, it was all about vaksen e ki mannyer ou reouver lekonomi, ki mannyer dimoun i konmans fonksyonnen avek COVID. Se Minister Lasante an partenarya avek Lorganizasyon Mondyal Lasante, WHO, ki'n organiz sa latelye. Pandan son ladres, Sekreter Prensipal pour Lasante, Dokter Bernard Valentin, in dir ki fodre bann rekomandasyon ki sorti dan sa rankont i enplimante pour ki si i annan en lot varyan COVID-19 ouswa en lot pandemi, Minister Lasante pou pare pour zer sa sitiasyon. The work that we do here must not end with just another good report and just another set of good recommendations. A robust, implementable, change-oriented action plan must follow. We must attach as much importance to that plan and its implementation as we do anything else. We need action, action that we can take and we must take to improve on what we do every day as we regroup and re-strategize for the next variant or the next virus. Lo son kote, reprezantan WHO, Dokter Rex Mazonje, in dir ki menm si sitiasyon COVID-19 dan pei anba kontrol, sa pa leka pour lezot pei. Alor, i enportan ki Sesel i reste azour lo tou sa ki konsern pandemi COVID-19. As we do the interaction review, it will be important that we look at the way forward on how we can still control the virus in Seychelles, albeit in probably a more integrated way with other interventions, but still nimble enough that if things don't work in the integrated way, we can always go back and make sure that we have a more focused, targeted response. Pandan sa 2 an ki pei pe fonksyonn avek COVID-19, Dokter Louange in dir ki enn parmi bann pli gran defi Minister Lasante se ki ti napa literatir lo sa viris, an vi ki ti en nouvo maladi. En sel kou ou pe fer response lo en keksoz ki ou pa ni tro konnen ou menm ou. Prezan ou bezwen fye lenformasyon ki sorti an deor. Me avan ki nou ti ganny lepidemi, nou ti deza annan en plan, depi ler in annan pleg, Ebola, pei, pti a pti, zot in konmans devlop bann plan ki nou'n konmans annan sa labitid devlop plan. So, konmsi pa ti en keksoz nouvo pour nou, bezwen servi sa bann baz pour kapab devlop further. Sa latelye pou ale ziska le 7 Septanm, kot answit bann lenformasyon ki'n ranmase pou ed sa minister pou devlop zot plan daksyon kot i konsern lafason ki zot zer pandemi COVID-19. Sekreter Zeneral Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni, Louise Mushikiwabo, in rankontre Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, State House apremidi. Sa i dan kad en vizit 3 zour ki i pe fer isi. Son vizit isi Sesel pou swiv par en vizit dan larezyon, sa i Moris ek Madagaskar. Sak letap vwayaz Madanm Mushikiwabo pou swiv en tenm ki trouve dan progranm Lorganizasyon Enternasyonal Lafrankofoni. Son vizit isi Sesel i tonm anba tenm devlopman dirab. In annan diskisyon pour sa lorganizasyon siport Sesel dan trwa sekter. Madanm Mushikiwabo in osi siny liv viziter State House alafen son rankont avek Prezidan. Le 14 fevriye, an marz One Ocean Summit ki ti ganny fer Brest, Prezidan ti pas Paris e ti rankontre Madanm Mushikiwabo e zot in diskite e apre sa diskisyon, Prezidan ti envit li vin Sesel. So la in profite, ler ti ganny elekte 4 an pase li, i ti pe vizit tou bann pei frankofonn. E in profite, e in reponn sa lenvitasyon. E i osi pour li kapab vizit lezot pei dan larezyon. Prensipalman, se ki i anvi montre sipor Lafrankofoni pour Sesel, akoz dan bann diskisyon ki'n gannyen bomaten avek Minis Zafer Etranzer, Msye Radegonde, Minis Lekonomi Ble, Msye Ferrari, e answit avek Prezidan Larepiblik, Msye Wavel Ramkalawan, Frankofoni pou ranforsi son korperasyon ek Sesel. Konnen Frankofoni annan plizyer proze, plizyer programasyon, e mon pa kapab devwal ou la lekel sa bann programasyon ki pral anonse, so i ava anonse sa li menm li pli tar. Me i annan trwa domenn dan ki Frankofoni in deside ranforsi son korperasyon ek Sesel e atraver plizyer proze. E sa ki enteresan ek Lafrankofoni, se ki son bann proze ki li i pou finanse la, they have high impact. Ou konnen, se bann proze ki, letan ou pe met 10 000, finalman, son rannman i pou kapab 50 000. Pou annan en nouvo figir pou reprezant Lafrans isi Sesel byento, apre 3 an konman anbasader, Dominique Mas pou kit son fonksyon dan sa bann prosen zour. Nouvo anbasader ki pou ranplas li i Olivia Berkeley Christman, en madanm ki annan en degre dan lalwa e ki'n travay konman konsil Lafrans Düsseldorf, Lalmanny, pour sa dernyen lannen. Madanm Berkeley Christman pou ariv Sesel tre byento. Lakonpannyen telekominikasyon Airtel, an kolaborasyon avek biznes enternasyonal ki spesyalize dan kominikasyon satelit cloud, i lans en nouvo servis. Sete Vis Prezidan Ahmed Afif, ki osi Minis pour Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, ki ti ofisyelman lans sa servis. I ti fer sa bomaten pandan en seminar en zournen kot lotel Eden Bleu, dan prezans serten minis e lezot responsab biznes e envite. Avaya i en lakonpannyen ki spesyaliz dan sistenm telekominikasyon, kot i anmas e gard lenformasyon nimerik, parey nou dir dan cloud, e osi ki mannyer kominikasyon i kapab ganny fer dan fason modern avek nouvo teknolozi. Avaya i annan en partenarya avek lakonpannyen telekominikasyon Airtel, e bomaten zot ti prezant bann diferan servis ki zot kapab ofer dan prezans Vis Prezidan Ahmed Afif, ki osi responsab Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon. Ti osi annan lezot minis, responsab biznes, sef egzekitif e lezot envite. Direkter servis e responsab rezyonal lakonpannyen Avaya, Noua Latasi, in prezant sa senk servis prensipal ki pou ofer biznes e lezot sekter ki depan lo telekominikasyon dan zot travay toulezour, an kolaborasyon avek Airtel. We do a joint go-to-market model where we bundle both offerings from technology, infrastructure, connectivity from Airtel, and the unified communications, call center, collaboration, devices from Avaya. So we enable the customers with locally hosted solutions in the Airtel data centers around the continent to give the solutions to the customers, where they can consume it as pay-as-you-go if they like to, and they get the best experiences for their customers. From the smallest business or a shop or a guest house to the largest government solutions, banks, insurance, hotels. So we cover various solutions that has the requirements and features that each of those segments use, and then it is priced accordingly to what they can afford to pay and what kind of experiences that they want to provide to their customers. Sef Egzekitif Airtel, Amadou Dina, i dir Airtel pou kontinyen rod sa ki meyer pour sa lakonpannyen, son bann kliyan e biznes Sesel. Since Seychelles, our economy is predominantly dependent of tourism. What it comes to tourism is mean we have to give amazing, outstanding customer experience. So that's why Airtel have joined hands with Avaya to bring now cutting-edge technology and product and services to the community and to the nation, so that all the big hotels, government offices, you know, our private sectors will have those kind of technology available at their use and to provide outstanding services. Let's say the standard of Europe, in America and so on. So we need to match those countries because all the tourists are coming for those big countries should feel like they are in their home without, you know, suffering in terms of capability and technology and so on. So that's the main objective behind that partnership. So this is the first of the kind in Africa where Airtel have launched that kind of event. Lo son kote, Vis Prezidan Ahmed Afif, i dir ki gouvernman pou kontinyen siport bann biznes telekominikasyon pour zot anmenn nouvo servis e osi pas benefis avek piblik. Mon vwar sa konman en devlopman enportan akoz Airtel i enn bann lakonpannyen mazer dan Sesel e nou konnen pour dir sekter telekominikasyon i enn ki evolye tre, tre vit, i dinamik. Sa ki ou pe servi ozordi, lannen prosenn, i riske en teknolozi ki personn pa servi, e zot in bouz lo en lot ki bokou pli vit e tou dimoun pou swiv. Alor, ler ou dan sa sekter, fodre toultan ou pe met ou azour avek devlopman. Ki mannyer dan Sesel, ki pti, izole, i pou reste azour, bezwen rod ou bann partners. Wi. Sa prezan, i pou ed lezot lakonpannyen telekominikasyon pour zot osi modernize. E sa i ed nou tou, gouvernman, sekter prive, lekonomi an antye, pour nou kontinyen reste azour avek teknolozi, parski si nou pa bouz ek teknolozi, nou pou ganny kit deryer tre vit. Responsab Airtel ki'n dir pour dir i apresye lafason ki gouvernman pe donn zot sipor, e petet dan lefitir ki bann nouvo keksoz ki gouvernman pou anmennen pour kontinyen siport bann tel lakonpannyen, e ki mesaz ou annan pour anvoye pour bann lezot lakonpannyen ki pe ofer bann servis parey? Zot zefor pour moderniz nou sekter pou ganny siporte par gouvernman. Annefe, sa semenn, mon pou dan Lasanble Nasyonal pour entrodwir en nouvo Bil telekominikasyon, kot zisteman i pou moderniz lankadreman legal pour zot, e kot i pou ankouraz gouvernman pour kontinyen reste konman en regilater, en fasilitater. Savedir nou la pour fer keksoz arive pour zot, kot nou kapab, nou pou pous zot, pour zot, par egzanp, donn meyer valer pour larzan, e kot nou kapab, nou pou osi pous zot pour adopte bann nouvo teknolozi pli modern. So, i en pti pe sa lide, kot nou anvi ale, e nou, nou pe travay tre pros avek sekter telecoms, zot tou, pa zis Airtel, e nou espere ki sa kalite kolaborasyon i pou vin prodiktiv pour nou alavenir. Lasanble Nasyonal i repran son travay pour sa trwazyenm trimes demen. Lo zot progranm travay, prezantasyon nef regilasyon, pou osi annan en private notice question par dirizan lopozisyon pour Minis pour Zafer Etranzer e Tourizm, Sylvestre Radegonde, lo stati bann lesanz ki'n annan ant gouvernman Sesel e Kenya apre vizit ansyen Prezidan Uhuru Kenyatta Sesel e konbyen sa vizit in kout gouvernman. Pou osi annan kestyon pour Minis Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, e Minis pour Gouvernman Lokal e Devlopman Kominoter, Rosemary Hoareau, ki pou dan Lasanble demen pour reponn kestyon bann manm konsernan zot minister. Lo progranm travay pour sa semenn, bann manm i osi ekspekte diskit lo Lalwa Petite Enfance 2022, pou osi annan de mosyon. E parey mon ti'n dir ou taler pli boner, konsernan sa aksidan ki ti arive Sanmdi swar Roche Caiman, ti tar pandan lannwit Sanmdi swar, ki Madanm Eugenia Albert ti aprann lo move nouvel ki son fiy ek son ser ti'n fer aksidan. Madanm Albert i dir ki zot ti'n sorti en maryaz e ti lo semen retourn kot li. I rakont levennman e son lemosyon apre sa lensidan. Zot abitye letan zot ale, ler zot retournen, zot kriy mwan. Zot dir, tap laport, manmi ouver laport, oubyen zot dir ek mwan, manmi, nou'n arive. Mon pa ti tann, dan mon lwen, mon tann dan mon somey, mon tann mon piti. Mon bann zanfan pe koze dan lwen, mon konnen. Mon dir sa, manrmay in arive. Mon dir zot in arive, zot pa dir mwan nanryen, prezan mon pe sorti pour al gete. Konmsi dan sa sitiasyon la, Julio, mon war mon fiy, mon gran fiy, pase dan son rob blan, pase dan koridor konmsi. Prezan mon dir, be zot in arive, zot pa dir mwan, sa ler pa ti li, ti son ser ki pe vin sers mwan pour anmenn mwan lopital. Mon premye reaksyon, mon dir ek li, Elvira, si mon piti in mor, dir mwan, mon a kapab kondisyonn mon lespri. Akoz mon en fanm ki kondisyonn mon lespri. Julio, as a mother, I felt something. Mon war mon bann piti in mor. Mon servi bann, akoz mon pa ti konnen pou annan enn, pa ti konnen de, pa ti konnen trwa. Mon ti krwar tou le trwa mon piti in mor. OK? Prezan, letan mon desann dan transpor, mon kontinyen demann li, si mon piti in mor, dir mwan mon piti in mor. Manmi, mon pa konnen. OK, nou desann, olye drayver pas ek nou par Cascade, i pas ek nou par highway. So ler nou ariv, mon dir, be kot sa aksidan in arive? I dir, la menm la, lot kote, kot Eden, en pe pre la kot Eden. Mon dir, be si la, mon bezwen war loto mon piti, la ki mon pou fer, mon pou konfirm sa lipotez ki mon ti annan. Mon desann, ler arive, mon war loto gard in bar de kote, mon pa war loto mon piti. E zot in fer aksidan, oli loto? Mon tire. Mon lide i dir ek mwan get dan lanmer, mon war loto mon piti dan lanmer. Mon dir mon konfirmen mon bann piti in mor. Senyer, pran kontrol sa sitiasyon. Zis donn mwan lafors ek kouraz pour mon kapab ariv kot mon bann zanfan. Mon antre dan casualty, antre ek mwan Marina nou. Julio, mon'n pas dan tou mwan, mon war mon ser lo lili, mon al kot mon ser, mon war, mon fer letour, mon pa pas ditou kot sa premye rido. Mon pa ganny dirize pour al kot sa premye rido. Sikolog i vini, dokter i vini, koz ek mwan. Mon dir zot mon'n pare pour mwan war mon zanfan, donn mwan, les mwan, donn mwan, les mwan war li. Zot anmenn mwan kot sa premye rido ki mon ti sote taler, san realize. Ler mon ale, ou konn mon bann fiy, ou Julio. Mon annan mon kat zoli fiy. Mon pa pou aret dir, mon kat zoli fiy. Ler mon get mon lasirenn lo sa lili, mon dir ek li, son seve ti'n fannen. Mon dir ek li, a wi, mon lasirenn. Ou ale, ou fini dan lanmer, kot ou granper ti fini, ou osi ou fini lanmenm, mon piti. Prezan mon al rod Charlotte, mon pa war. Mon war zis en trolley pe ale, zot dir mwan i pe al fer MRI scan, mon pa konnen. Enn ant le de. Prezan zis mon dir, be mon anvi war li, mon dir mon esper li, mon esper vini. Apre ki mon konpran pour dir in al ICU. Mon kriy mon lafors, mon debout, mon get mon piti, mon koz avek li, mon piti ti mon tou. OK? Toulede, toulede mon lanmen drwat. Konmsi de lanmen, mon annan en lanmen drwat, me mon ti annan de lanmen drwat, mon ti'n bless. Me selman mon piti, mon la, mon priye ek li, mon reste ek li en zournen, ou kapab mazinen ki trauma, enn in fini mor, sa enn ou pe zis gete, ou pa pe kapab fer nanryen, me ou konnen en Granmet ki kapab fer tou keksoz, right? Wi, mon dir, mon a kit en kou la, Julio, mon al dan lakour, mon al freshen up, epi mon a desann. Konman mon ariv kot mwan, zot ICU call mwan, dir mwan, madanm, retournen, ou zanfan kondisyon in sanze. Mon piti pe kit mwan dan nenport ki moman, akoz mwan, pour mwan, i ti'n fini mor depi lontan. Me selman, i ti pe donn mwan lespas pour mwan breathe. Ou'n perdi enn bomaten konmsi dan granmaten. Prezan konmsi i donn ou lespas pour ou breathe apre lot. Mon dir, Senyer, mersi pour sa kado lavi ki i ti donn mon piti. Mersi pour sa 43 an ki mon'n konn mon piti. Mon'n viv avek mon piti, mon piti ti en bon piti, mon piti ti mon lanmen drwat. Me Senyer, in ariv ler ou ti pret mwan sa piti. Prezan mon bezwen rann ou. Alor mon komet li dan ou lanmen, mon komet son lam dan ou lanmen, resevwar li dan ou wayonm, akoz ou annan en plas pour nou tou dan sa wayonm. Mon dir ziska dernyen ler, menm dokter ti pe dir mwan a plizyer repriz in apel mwan. Mon dir mwan Bondye ki mon final say. I will wait on the Lord till the end. E sa ki mon'n fer, Julie. Mon piti en fanm ki ti for, annan prensip, determinen, travayant. Travayant, ti napa letan pour son fanmir, ti annan letan pour tou dimoun ki ti malad. I ti sey son mye pour sov lavi. Nenport ler zis call li. Napa travayer, ni kit son de zanfan. Manmi, mon pe anmenn en kou kot ou. Zet en koudey ek zot, mon pe vini, mon ale. Charlotte ti ale. Tou son letan i ti pas dan casualty. Tou mon zanfan i mon tou. Me Charlotte ti annan sa latou spesyal, akoz i ti en kado di syel. I mon premye zanfan. I en zanfan ki ti'n ganny konsepte par lamour, lamour o fon di ker. Konpran? Menm lezot i parey, me li i ti mon premye lanmour. Konpran mwan? Mon dekrir mon piti koumsa. Charlotte ti napa, si in dispite ek en dimoun la, ou'n rode ek li. Giovanette, si mon pou pran li, Giovanette ti mon fanm lakaz. Mon piti an premye, i pa ti tro kontan koze, i ti koz kan i neseser, me tou sa ki i ti dir ti byen. Ti konnen ki i ti pe dir, ok? I ti mon fanm lakaz, i ti mon fanm ki anmenn komisyon dan mon lakaz, i ti mon fanm ki dan Dimans nou pou al lanmes, i ti mon fanm ki pou al aste tou mon provizyon pour Dimans, pour nou fer nou dezennen familyal. This is how I will describe Giovanette. I ti en manman, en manman avek tou son leker pour son zanfan. Pour tou son zanfan, son zanfan ki ti annan la. Konmsi ou krwar ti annan 50 zanfan, li, akoz tou zanfan dimoun pour li menm. Parey Charlotte. In montre bann siny pour dir ti annan keksoz ki ti kapab arive, me nou pa'n konpran. Son bann aksyon ti en pe drol sa zour. Bann keksoz ki ti pe dir ti en pe drol, me selman nou pa'n konpran. Se apre ki lanmor in arive ki nou asize, nou realize sa pa ti li. Dimoun byensir pou koze, dimoun pou dir tou sort kalite keksoz. Selman mon dir, mwan zot kapab dir nenport kwa ki zot anvi lo mon piti. Zis mwan ki konn mon piti. Mwan ki konn leker mon piti. Mwan ki konn mon piti. Mon dir zot, pa aviz zot pour mwan tann en parol lo mon piti ki pou depler leker mon piti. Si ou pou demann mwan, be, Miss, be, de zanfan alafwa, Bondye ti bezwen de lanz, de travayer. I annan dimoun ki dir mwan i ti pou vin en lider. I annan dimoun ki dir mwan i ti en bon travayer. Sa lepok bon travayer in fini pour later. Prezan i pou al travay dan lesyel. Mwan, mon piti ti toultan dir mwan, "Manmi, mon lavi pa long mwan." Me mon ti ekspekte mon piti pou mor ek en maladi, pa dan sa fason ki in mor, e dan sa fason enkonpreansib. Bondye i sitan merveye, in rann mwan enn ladan, dan sa trwa. What's next pour lafanmir? Nou esper Anna Rose rekipere, akoz son premye kestyon ki i ti demann mwan ler i ti konnen pour dir son ser in mor, "Manmi, mon pa pou kapab viv san mon ser." Mon dir li, "Bondye, mersi Senyer, in donn ou sa sans pour reste vivan, pour donn mwan sipor, mon piti." E sa i anmenn nou a lafen nou bilten pour tanto. Dan ankor en pti moman, zot a kapab swiv nou bilten spor, swivi par meteo. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.